tvrà svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng online shvngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá dèní náy vkyuq ni taq tá lúnshìlv́m shvngkà rì nø Gvray mòngkà pv̀ngte rìò lvpat mvshv́r nvng kónzay wàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nvmløt tìyø tì taq Gvray mòngkà rì tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzv̀ròng laq tuq taq dèní pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 15 tut 1 ciq kèní 3 ciq, 11 ciq kèní 32 ciq vdùng taq kèní í nø vmvng we vyv̀ngcè ka shvbóng mvshǿl taq kèní íe. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq vmvng we vyv̀ngcè ka shvbóng mvshǿl yalòng nø Vkàngpè Yesuí nø Parishirì nvng dvrá shvrarìí mvrà cip láò nø shvrìò lòng svng vrá vtv́na we kà shvbóng mvshǿlrì yv́ng kèní shvlá vtvng mvshǿl tiq lòng íe wa nø gø shǿn shvlae. Pwalv́m wani mvrézā mvkok dvdí shóngnøt dv̀nzø̀ng we Vpè Gvray svngò shóngnøt hang svng yv́ng lúnshìe. Muqlàng taqlap namaq nvpè nø kø̀mgøm tétǿng dø tiqdvchá namaq gø kø̀mgøm tétǿng ràe. Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 5 tut 48 ciq taq shø̀n dø tiqdvchá Vpè Gvray svng taq vl we shóngnøt nvng vroqa lún we Gvray svngò shóngnøt svng nøngmaqí cv́n dvgøm nø dvcøp vdv́ngshì lúnlv́m rvt dvzaqshì laq lú ni. Vrá nø vroqae wa we shóngnøt lòng màvl nìnø nøngmaq taqø yoga bø̀n we nøngmaqò nøt mvcø̀n vdùng taq døngmanlv́m màvl we akvt dø í rì mvgvm màshvla pv̀nrì bungsháòe. Tiqdá vsvng rìò mvràrì svng vroqa lú nì kvt wa nøngmaq gø shvnip shvnar we mvhøtlv́m yvklv́m mvrà vdùng yv́ng kèní lutshì lúnlv́m v̄le. Wervt yalòng v́mpà màv́m v́mmaq vnatshì rvtø̀ lv̀ngcha taq nòngtø̀m pè tiqdvshaqí nøt vwv́ngshì we kà shvbóng mvshǿl svng dvda mì sórí nøngmaq gø vléshàì we mvràrì svng vchángshì laq lú ni. Tiqdá vsvng rìò mvràrì svng gø shóngnøt ní vroqa lún we kùngà vzv̀mrì svng lushì laq lú ni. Døngman we shóngnøt vjø̀ng Gvray svngò tàlv̄n svng nøngmaqí vpǿ shvring cv́n dvgøm lúnlv́m rvt nøngmaq taq ràì we jejú ìshøtrì svng mvng kv́mnøt ní vjú røt tvleshì laq lú ni. Shvngbe svng oqà. Eden kulwang vdòng taq Adam Ewa ní svng Gvray pè ang wurì pv̀n mvnø shvl yv̀ngà. Pà gø nøtshì mvrà ang pòngbàng vdòng taq kø̀mzøp we svng zàzè lvpat í yv̀ng. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv̀ngà gø Satan pè yùmkà svng mvpnø ni vtō yv̀ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwv̀n mvrà dv̀nzø̀ng nø Gvray nvng vsvng we vsvng í yv̀ngì. Pvlacè shì yv̀ngì we svng rì dvpvt shóngnøt mvpè angcè lòng zàbe dvdì yv̀ngà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè angshì kv́m nø vshø̀m mì taq zø̀ lúngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. svng mv̀mnøt ni vtō yv́ngà. Welv́ng rvtø̀ kèní shìwvt mvrà dv̀nzøng nø Gvray nvng vsvr we vsvng í yv́ngì. Pvlacè shìá mì we svng rì dv́ngla. Shóngnøt mvbe angcè lòngzà be dvdì vnà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè. Angshì kv́ngø vshø̀m mì taq zø̀n lúngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt chøtchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Zùnpè Yesu svng kv́m vsvng wa. Gønshaq dvtut jejú lúne èkv́m rá. Dvgvt tvrà mvvl muqlàng chø̀m tuq lúnlv́m chøtchv̀ng tvrà kangpè Yesu íe. Chøtchv̀ng tvrà kangpè Yesu angwà. Akvt nø shvra mungmyit yoí dvshvngò we bø̀ngterìò lvpat mvshv́r svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pàmvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wa we kà vgo dong taq nø shànshér vsvng tiq pè í we Saint John Capistrano ò lvpat mvshv́r svng tá lúnshìlv́m longe. Saint John Capistrano nø Italy mungdv̀n Abruzzi rvzì rvgaq Capistrano taq shuq yà ngà nø Peru mungdv̀n taqø dvrá updi paqzí svng cv̄nshì dá ngí ang lvpat 27 nǿng taq Peru mungdv̀n ò øpshu tiq gǿ bø̀n ráì we gø íe. Ang nø màdvrá we bv̀nlì rì vsvng kaq vmupvm we bv̀nlì tvrà rì svng ang taqkèní vgv́m lún ráà we ínìgø AD 1416 nǿng taq Malatesta taqkèní we wamà svng gvcvt vtvl we vhǿm yà ngà we íe. Saint John ang taqkèní mungdv̀n mòngzv̀llv́m tvrà nvng shvrv́m shvráshìlv́m tvrà dvpvt dì ráì we kvt ang kaq svng rvgaq vdòng dvjáò we gø vhǿm yà ngà. Wedø rvgaq tung vdòng rúng vdu we rvtø̀ taq ang vdè tiq góng nøt mvcø̀n rì svng gø shvlá wa dvtøpshì lún ráà we íe. Saint John Capistrano nø we shvrà kèní pø̀í chv́ngshì nø lutshì lún yà ngà. Saint John angò yøpnv́ng shø̀ngran taq vtv́nshì ráì we Saint Francis ò kà tā we taqkèní mònggv̀n rvgaq svng bvttut kanglv́m nøt rvtshì yà ngì. Saint John Capistrano nø ang tung shì mvrung dvgvp Peru mvgàmcè tiqmè nvng dø̀ngku shvzøngshì yà ngì we gø íe. Inìgø welòng dø̀ngku shvzøngshì we tvrà svng cà nò nø Saint John svng Francis shvrúngshú mvdò svng zv́ngshìlv́m dvtu yà ngà. Wervtø̀ taq Saint John nø lvpat 31 nøng yà ngì. Siena wamà kèní Saint Bernardine nø angò shølshú svra tiq gǿ yà ngì. Saint John Capistrano ò zùngrúng rvmnvng tiq pè í we Yaku taqkèní 40 nǿng dvp Saint John Capistrano ò dvbùshv̀ng bv̀nlì tvrà taq tubúm a ráà we gø íe. Saint John Capistrano nø Saint Bernardine nvng dvbùshv̀ng bv̀nlì taq 9 nǿng dvp cv̄nshì bǿì mèpvng AD 1425 nǿng taq shvrúngshú vyā svng kv́mshì lún yà ngà. Wemèpvng Itali móngdàn ò myuq gvbà rì í we shvrà vrv̀m rì taq angò dvbùshv̀ng mòngkà svng dvshv̄l ráà we íe. Wervgaq taqø Saint John Capistrano gvzà bø̀ngshv̀ng ráì nø ang taqkèní noqngø̀m tø̀ngnø vtv́nglap shvrà rì taq vsvng gorø 20000 nvng 30000 gø rvzé hø dvkǿmshì lún we shvrà rì taq mòngkà dvshvng yà ngà. Itali móngdàn tìbolap vl we Brescia myuq taqø vsvng 1206000 gø svng Latin dvcì kà kèní mòngkà dvtú nø kà tvlēā yà ngà. Angí mòngkà tún lú ngò we rvtø̀ taq záyv̀ng ziqyv̀ng angpv̀npv̀n gø shvzǿmā we í nø angò shv̀ngkàrì nø móngdàn vtv́ngrì svng gø vshvng yà ngì we íe. Saint John Capistrano nø Saint Bernardine døni kàngpè Yesuò ngór dvgùng svng shvring shvtà we dangrì kèní gvzà bø̀ngshv̀ng we gø íe. Saint John Capistrano svng AD 1426 nǿng taq svrabín koqkvm nvng cing we gùn dvtupshú tiq gǿ ku dvtú rà nø Itali móng Sicily zø̀nlungrì taq vshvr we vléshì we kv́mnøt tvràrì svng dvcøp nø tvrà shvdønga rà we íe. AD 1431 nǿng taq Saint John nø Franciscan shvrúngshú mvdòò shørshú vgō tiq gø bø̀n yà ngì nø Bohemia, Austria, Pyindit, Poland nvng Palestine móngdànrì kaq svng svrabín koqkvm vbat vbìbat høqshaq svrabín koqkvm gvcā ku bø̀nlì rì we tiq gǿ gø í yà ngì. Constantinople vrø̀l bǿì mèpvng AD 1453 taq ang taqkèní Hungary nvng Europe móngdànrì svng shvrv̄mlv́m nvng Turkey svng gvcvtlv́m dvpvt cø̀ldvp taqø shølshú tiq gǿ ku dvzaqshì yà ngì we íe. Saint John Capistrano nø Hungary dvcì rì dvhø̀ taq Crucis mvjv̀n svng vrìng yà ngà. Ang taqkèní mvjv̀n vgwépā svng shøl nø Yesu wurgáng svng hà ngò taqsórí mvjv̀n svng jól lún høq shvrē tiq gǿ wáshì yà ngì. We mvjv̀n vshø̀m shvlá vlē bøì mèpvng Saint John tiq gǿ gø lvpat zíshì vdu yà ngì we íe. Mòngkà vtashìnøng we gǿ vrv̀m kaq svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m tìyø̄ taq nø mvkún zaywà tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Yv̀ngà. nøt ang kv́m pè a. Kàngpè a nø shvngøng ngà a mèyø. Ngà cà nø tø̀ng dvngà. Kàngpè a nø shvngøt ni ngà mèkóngà. Shvngøt ang kv́m pè a. Lúng we nà bøt pung taq ngà mèkóngà. Chitchv̀ng ang kv́m pè a. Chitchv̀ng ang kv́m pè a. Yesu wurgvng mvtvmshì kv̀m yàngì lo. Mvrà vl svng nà ngà dvpvt íe. Dèní nà gø ang svng èkv́m ma. Kv́mnøt màdà èsháò we wa í ma. Ang kaq kv́m vsvng shvngbe muqlàng yà. Dvgø we shèlòng cèng chø̀m tuq lúne. Wervt nà gø ang svng nà toshì. Dvciq lvpat gønshaq gvray wur taq. Èkv́m nø nà nvpshì rá rvtø̀ màlèké. Gvray shòng nø chutchv́ng jejú vtō lúnlá. Rvgaq angní ang yaqrì be mvnshìe. Rá vtvng laq kvt muqlàng chø̀m lolv́m nà tø̄l luqe í ma. Ang kaq kv́m vsvng shvngbe muqlàng yà. Dvgø we shèlòng cèng chø̀m tuq lúne. Wervt nà gø ang svng nà toshì. Dvciq lvpat gønshaq gvray wur taq. Èkv́m nø nà nvpshì rá rvtø̀ màlèké. Gvray shòng nø chutchv́ng jejú vtō lúnlá. Rvgaq angní ang yaqrì be mvnshìe. Rá vtvng laq kvt muqlàng chø̀m lolv́m nà tø̄l luqe í ma. Èkv́m nø nà nvpshì rá rvtø̀ màlèké. Gvray shòng nø chutchv́ng jejú vtō lúnlá. Rvgaq angní ang yaqrì be mvnshìe. Rá vtvng laq kvt muqlàng chø̀m lolv́m nà tø̄l.